Para terminar las representaciones de soldadura, lo que vamos a hacer a continuación es la soldadura en ángulo. Hacemos acá la axonométrica, de este lado la esquemática. Entonces, como las representaciones en ángulo son dos iguales, podemos realizar las dos al mismo tiempo. Vamos a dividir de acá 1.2 de cada sección para centrar ahorita el dibujo. Sí, realizo acá una proyección con mi punzón de líneas de referencia. Líneas que van a quedar paralelas unas entre otras. Bueno, ahora continúo. Resulta que anteriormente no había hecho las secciones en corte al lado lateral derecho. Voy a realizarlas en este instante. Entonces ubico acá mi escuadra de referencia. Realizo también acá con mi otra escuadra a ángulo de 45 grados esta representación en corte. Sí, esto nos quiere decir que en este lado la platina está cortada, igual como habíamos hecho anteriormente en la representación esquemática. Listo, queda acá finalizado esta parte. Puedo pasar ahora sí a dibujar las secciones en ángulo. Entonces por acá viene una sección que vamos a dibujarla a la misma separación de la anterior. Sí, 1 centímetro de distancia. De este lado también. Vamos a hacer las dos de una vez. Entonces por acá vienen las secciones horizontales. De este lado ubico 1 centímetro de distancia para hacer la otra sección. Entonces por acá 1 centímetro, de este lado también. ¿Sí? Hago mi sección vertical. Listo. Puedo crear acá un arco en este instante uniendo los puntos.
Igual de este lado. Listo. Realizo una sección recta acá, donde a partir de donde quedó el arco, de este lado también. Quiere decir que esa sección en arco es la soldadura en este caso. Las otras dos secciones le aplico líneas a 45 grados, lo que debo hacer. Qué pena, estas líneas van contrarias. Son dos secciones diferentes. Vamos a borrar esas líneas que alcancé a hacer allí. Realizo las líneas a 45 grados. Listo, hago lo mismo con la sección de abajo. Bueno, de este lado podríamos hacer lo mismo, es decir, podríamos haber construido prácticamente estos procedimientos de una vez. Bueno, entonces hacemos la misma manera. Entonces mantenemos por acá distancia 1 centímetro. Trazamos nuestras líneas horizontales. Estamos repitiendo prácticamente el ejercicio anterior, ¿sí? Bueno, de acá tomo 1 centímetro de distancia, igual de abajo. Trazo mis líneas verticales. Por acá una horizontal. Listo, hago mi arco en este instante. Por acá también. Trazo mi línea.
Bueno, una vez obtengo este procedimiento, lo que ya podría hacer es la sección, en este caso caballera, que son los 45 grados. Entonces vamos a hacer 45 grados de profundidad a 1,5 centímetros, ¿sí? Uno estos procedimientos. En este lado voy a hacer lo siguiente: el punto que tengo acá lo voy a trasladar a 45 grados, 1.5, acá abro mi compás para saber hasta qué punto debo llegar de la sección de abajo. Listo, acá la encontramos, es el punto de intersectar y cortar esta sección. Bueno, puedo entonces representar todos los arcos de una vez. Voy a trazar una línea imaginaria para tener un soporte. ¿Sí? Divido esta sección prácticamente en 4 partes, en 3. Entonces serían 2 líneas intermedias. Y hago lo mismo para el de arriba. Bueno, tengo la sección, el ángulo, prácticamente ya la representación axonométrica y esquemática. Paso a hacer los símbolos. Entonces de este lado esta línea no va, debo borrarla, ¿sí? Porque acá va un solo símbolo. Entonces de la sección de las fundamentales, la sección en ángulo se representa de la siguiente manera: una L prácticamente. Listo, ahora sí, cambiamos acá las diferencias entre las dos representaciones. Vamos a colocar por acá los títulos para acordarnos de qué estamos hablando. Entonces escribimos por acá: soldadura en ángulo. Listo. Por acá abajo entonces viene con el refuerzo en el revés. Vamos a utilizar los 2 renglones. Entonces empezamos por acá con refuerzo. Listo. En la siguiente iría por acá. Bueno, acá ángulo lleva su tilde. Sencilla. Entonces escribimos por acá centrada. De este lado podemos continuar haciendo ya lo que es la representación con el Sharpie. Listo. Pasamos ahora a hacer la representación simbológica en reforzadas, planas y aligeradas. Entonces tenemos por acá que para comenzar
con estas reforzadas, pues todas tienen la misma L, ¿sí? Entonces vamos a desarrollar la L en cada uno de estos sectores. Listo. Ahora sí, hacemos la diferencia entre los dos tipos de ángulos. Entonces pasamos por acá, hacemos los arcos primero. Entonces de este lado abrimos nuestro compás y hacemos un pequeño arco. ¿Sí? Entonces acá me faltó otra parte. Resulta que esta es reforzada en el revés, ¿sí? Vamos a ver entonces dónde va su diferencia. Entonces su diferencia va acá en esta sección. Es un arco que se hace de refuerzo en este sector. Listo, entonces acá lo representamos. Muy bien. Y de este lado, entonces en la simbología ya va a aparecer cuál es ese refuerzo. Entonces vemos por acá y hacemos un pequeño arco en esta punta, ¿sí? Entonces prácticamente es lo que viene diferenciando de la sencilla a la reforzada. Hacemos el siguiente, unimos acá esta sección que faltó unir. Ahora vamos con una sección inclinada a 45 grados, ¿sí? Y aplicamos el refuerzo en esta sección de esta punta, ¿sí? Hacemos lo mismo con el siguiente, entonces un arco. En este caso el arco va hacia adentro, entonces aplicamos por acá para mirar la distancia. Este es el punto que me sirve a mí para hacer el arco y unir esos dos extremos de esa línea. Hago lo mismo con el siguiente. Un arco, otro arco donde se intersectan para unir estas dos secciones, ¿sí? Borro acá los puntos de referencia y hago mi línea a 45 grados de refuerzo. Listo, continuando por acá, entonces tenemos el siguiente, este recuadro de abajo. Vamos a empezar, es soldadura en ángulo simétrico. Bueno, en esta sección necesito líneas horizontales, entonces debo dividir esa sección. Vamos a hacerlo, ya lo sabemos, 1.2, 1.2, ¿sí? Trazamos líneas horizontales y hacemos nuestro rotulado para ese renglón. Entonces lo que yo voy a utilizar son los renglones del centro, ¿sí? Que son 3, en este caso a 1.75, trazo mis puntas, ¿sí? Hago mis líneas.
Listo, hago mi letra técnica. Entonces de este lado es soldadura en ángulo simétrico, lo escribimos por acá. Me corrí acá un espacio hacia arriba. Bueno, ahora sí voy a trazar por acá esta línea que se me había borrado. Bueno, continúo con el ejercicio de este lado. Entonces será una sección en T lo que vamos a hacer. Entonces de esta línea que nos quedó hacia abajo, trabajamos el grosor de esa sección, ¿sí? Pasamos por acá al siguiente. Con los primeros ejercicios que hemos hecho me sirve a mí para mantener la distancia apropiada y trazar ahorita la profundidad. Bueno, de este lado podría hacerlo de una vez también, ya que es muy similar. ¿Sí? Trazo líneas horizontales uniéndose en esas secciones, ¿sí? De este lado también. Bueno, tomo de cuenta el centro. Entonces de este lado son 4 centímetros, punto 2 a 2.1 está el centro. De este lado tomo 1 centímetro de cada lado, 5 milímetros prácticamente, ¿sí? De cada lado para que quede 1 centímetro. Acá quedó a 47, 23.5 por acá el centro. Hago lo mismo, 1 centímetro de cada lado. Trazo mis líneas verticales, ¿sí? Esta línea la veo un poco torcida, vamos a revisar. Son 3.7, 3.7. Está torcida esta línea, la corrijo. Bueno, ahora sí es una línea que puedo utilizar como soporte, ¿no? Por acá se me está manchando en este momento ya la plancha de tanto pararse uno encima, ¿sí? Ya hay un mugre por ahí. Bueno, pasamos por acá. Entonces en este lado quedó acá una intersección mala, la arreglamos. Listo, continuamos ahora sí con el ejercicio. Hacemos las secciones verticales de este sector. Entonces por acá será, hagámoslo a 1,5 centímetros de altura. Sí, de este lado igual. Hago acá un cierre horizontalmente. Construyo las secciones en corte. Entonces vienen acá líneas a 45 grados. Finalizamos esta parte, ya solo es hacer la representación de la soldadura con Sharpie. Pasamos por acá al siguiente.
Entonces tenemos que hacer la profundidad. Vamos a trabajar la sección en regla para medir de una vez la profundidad. Bueno, de este lado vamos a trabajar 1,5 centímetros, que veo que es el máximo. Sí, correcto. Máximo 1,5 centímetros para que quede en ese recuadro. Por acá falta una línea. Bueno, trazo mi línea horizontal de esta sección. Uno estos puntos, esos vértices. Hago por acá una línea muy clarita de referencia, porque ahí me voy a parar ahorita con el compás y termino de trazar acá esta línea horizontal. Bueno, trabajo ángulos a 45 grados para representar las secciones en corte. Bueno, por este lado está quedando entonces una sección acá que ya está en vista superior. Ya no podemos trazar las líneas de corte a 45. Entonces ubicamos nuestra escuadra de 45, le restamos 30 grados, son 15 grados totales. Y estas líneas sí son las que me sirven para trazar esta sección en corte. Entonces trazamos por acá. Listo. Finalizamos de este lado. Pasamos ahora a hacer la parte de simbología. Entonces por acá, bueno, podemos hacer también los arcos de una vez, mejor. Tengo acá un ángulo a 45. Vamos una sección a 1 centímetro. Abro acá mi compás a 1 centímetro de cada lado, ¿sí? Voy a representar acá la sección, entonces será, busco el centro y empiezo a construir. Listo. Lo mismo debo hacer con las siguientes secciones. Entonces por acá, la línea de referencia que había trazado, voy a prolongarla un poco más hacia el punto que me dio arriba el compás. Listo. Faltan solo dos secciones entre este y este punto. Entonces divido por acá. Una y dos. Trazo líneas a 45 grados para unir los arcos de este lado también.